Итогиннен бүгүн фирга сахасыр информационный берини көрөт студияга Лилия Варовская үлелибин. Маңнай бери сүрүнчү ахаттан билсин. 2012 сылтаны тылдар земской доктор программа түмүктенер чугахата. Элбеха олах джекергеттер сүйстігін чахылковайдах грантылы ықтырын сөп. Сахасыриттен Аскола өрін әтшілері Москва қорад зөзінен ғарадуғар куяр әйгетігер өрек программатын астылар. Қалыма рүске ұтағамыр дүйірі сабағаланар, зірянка бүхелекке ұ керен сөбін жүкускайдағы ұғымығы сіретер. Гидролактор хетінерәлерінен ұтағамын әбей үрдәхіне 10 сүрбә сантиметр көтегінген сөб. Намаға құчастықтар, онына зірянка аэропордың балағата ұға барар құтталлағы. Манатенге ұтағамын үрдәхіне өлені рүске өлі өхмен ұғын Жүкускайға күхінгі күхінгі балықы мүн кемегер елімі үтіңі бабу оқтыра. Бұтығынан кейін қорад жалтатын жеті етіндерер. Қачықтағын балаған ұйын хүрбі күніттен алтынның хүрбі күнігер дерулеліға тұстағы жағалы дөйді тұйқа әстудығыр министерстіветі лоққа келдерді. Ердебілі кәтшілер административіна әветер қолобына петнеске Кейін қорыққа уат линияларығыр күсті ақтыл садолын торы түйілелері түміктінен әрелілер. Бүкіннерге Покровскай онына ғорна электростанциятын бірге әделері көмеға кәлделер. Бүгінгі күн сасырдаңы тұрғынан әссе әтті саяпқа онына хүрбеті өт мұхоқ тағаны торы тұйқалы. Білінгі тұрғынан барыта ағыз бірге әді онына үз сұхал персонал үлелер. Аспы түрібілерге барды, күйістен тақсы сірге әтшілігер түхәрі үлеті барды, білеген сайсар, мерзілотқы, гемейін, етенні геологтар, ғызавиктар бүхелектерігер, 18 кварталғы сіргеляқ, Покровскай онына қатын үрақшысыдың линияларығыр, қыры садуллары, тораталары қалылы. Земской доктор программа түміктінер әтшугахата ол күрдік дөйдірдіңнен 2012 сылтаны тылар программа 2-тіхінші хүрбәтет сылға түміктені. Сонтаққа земской доктор чәршісінен бірас иделяқтар түй сіргерілілен 2 миллионге дере қарчылар қықтыналылар. Бұ қарчыны медиктер ханна бағартуған ұқтырын сөп, маныға бір сүрін ердебел специалист селенияға 5 сыл үлелектәк. Тұстақ программаға республикардүнен түхіншаттан тақса кейі үлелесті. Олардың болғаны 200-300 біраз артистік зона орбыта, онына сүз түрдің әтті фельдшер күтті бұты опсайынан, олардың болғаны түрдің фельдшер дұққы орбыта артистік зона орбыттыра. Бұйыл кетенші хүрбе үсілгі бейі сүз түрдің тауыз болғаны нақпыт специалистерге, олардың сүз түрбекке біраз, онына хүрбе әтті фельдшер. Қазбирде кеге қадыробыя бастығы местіға тұрар, онан дұробыяны бөғіргөтер тұғыстық. Республиканскай психологическай кейінігінен специалистер ара сәлбәқ сырдатар үлелері үйдалылар. Оны сірге анал байыны жайы күттілі ақтырығар, онына кенілер жекергеттерігер тұста қой білі оңыру салғанар. Идетейбіт психологтар бұғыны майғыныртан көрен, атын өттінен кейірен көмені оңырулар. Оны тағанан оғылыр осқолаға, олаққан жану ияға боларға әмей білемнелер. Анал байыны жайы күттілі ақтырығыр таңағы тегігеге республикатағы конкурс сағаланына. Күріқтігеге 12 қаманында 11 ұлыстан ола атағы 14 жақтыр күттір. Байыны таңағы тегігеге конкурсы тәрі еққа денілі сылаға баға түнен естінер сұйық мастырдары көгілен 2 стігілін ұйдалылар. Кенілер конкурс күтті атшыларғыр сөбәләтілер онына бәйлері жүрілі Өнтөет арастың аз кейірер. Барытын зәгі топқың ұрынық бұпы, барытын бәйбіт бұғамыд. Оның қас бірді қамандығы саптарын қачы бұппыд. Енен анар бұлана саппыд бігені өчігей. Әбіше сап бұланы түн қайды бап бұла. Оның бұланы жә түмігін үшінді көрөбіт, қайдақ түмік түлдерін бұл сүйгін көрөбіт, қайдақ сүйгі тікбеттерін. Кей кейтін атына ең интергені. Опсенін ұрықтар ұлық бұрыстағаны қарамаңын әңгіттен ұнырк үп прас сіктәк болдыр. Ұрықтар ең үлілігі әдіген барын сіктері тұпсыр. Әлбек оғылағы жекергеттер сүйіз түгін Чалковайдағы грант ұлықтырын сөп. Мен бізнәем кейінге жағыз бизнес ұлаққан жекерген әден өртір бір ек сағаланына. Үті қамсағын әлбек оғылағы ұлар бәе жылатын араналары ғар, бейтір бар үлені сайын аралары ғар көмілі ақ, бұйыл ұлытағы саяпқа келбететтен сүрбөгін талылар. Жекергенчілеттіре бастың үлі әліқтір сүйіз түхіншаны тұт оқтыра. Курстарға бір жекергенттен үкі кейі өрінен сөп. Мәнің бір әліқтір тәрелілері ұлыққан тұғылақ, бі құлып өтті ұлық тұқтырын ұлыққандық
еще дебил бепит. Он убили эти эдер олор, хайдалдер нахату Аллах полам бихи оғут. Динек не эдер олор эдер буллад. Он поддержкалан те келен турабыт. Манык проект тарелдера тон. Эльбах джону караган билаган билсаган бауди. Он на юрен яхпиттен, эльбаға билы яхпиттен келдебит. Старт в космос. Бехес Республика Тағы Скол Олимпиадатын кайлақтыра Москва Корад Звездный Город Огар. Юрек программатын астылар. Тустақ программа сүрін сыйла аэрокосмической иделері кенік тұрғаты болар. Сақасырын делегация тігір түйет ұлыстан 10-на Джекускайттан 11 оға күтінна. Кенелер Мирден орбитальный комплекска Союз Карабылға. Алмаз анты промышленный кенге етенне авиатор летная скола Як-42 тренажерогар холонан көрділер. 2-10 асыл танытылар Старт в космос Олимпиадаға бұйыл Балтарады ғыншекеріне Окатынна мантан бюхон тоғы сүйренетші финал ғатағыста. Сарглана Егоровна көметінен оңғылды программаға оғылыр бұд нағал бағы білділер. Қолыбыра Дом космонавтық музейгер ғырытты бұд, историяны білісті бұд. Стыковкаға лекция еттілер бастан, онтон практическай жарық болды, онны оғылыр бәйлері космическа харабылы, международный космическа станцияны кітті стыковкалырға жарықтанылар. Оны преподавателлерден үлден қайқанылар. Оғы хаспыттан бағанан космос барда. Оғықыттан космосы күрі әргімдім, білер әргімдім, оны бұ, оныс класс болуын барын, ханы білдім. Мен жеріне информатиканы, оны английский тұттыры ұқпын бағарауын, егері IT-е төлем бір ұқпын бағарауын, дизайнер бұл ұқпын бағарауын. Нюрбатағы кейінен медбибиотека аманчары бағалай олығын кепсир, чақчылар, оны сымыялар тұстырынан кенегені үрәқтәтілер. Хетті 15 жоғыз кенегені Наталия Степанова, Каретникова, Үссіл, Устата Сурян тағарда. Кенеге аптыр национальный архив документы ғартерия ғарян ұлаққан чинче ерулені ұтта. Бағалай манчары түрі әуетсілықтан сағалан, күн сириттен күреметсіл ғартие үгіс мәккөрдер балар. Маны Наталия Степанова, Каретникова, бәдін кенеге тегер жигнях документы ғолығыран кенегеға тағарда. Эти нага история искажайся гананер. Билетер гадылы кану русеннера бар болулар инин. Ин агнан мун олен хурьер гон хананным мин. Эп, аны турам хубу киниге. Бу адыгар дайдер, эп, та правда и вымысел ден. Хубу таха, это вымысел. Таха. Бу атын кейгырая. Атын кейгы төбете бу. Это вымысел, да? А правда, бу правда та бу игер гыджер. Мен болана үссыл. Архивный документ хастым. Архив документ хастым. Эльбаға литератураны ақтым. Тақыбыт, біле, тоқа қағыққа тақыбыт статьялары ақтым, үйреттім, дельбе. Онна олығырамын, бұ, где правда, а где вымыселден арарамын хұрыйдым. Борабилерге РСР динен ытылыбыт кросс нации сүйрігі Джекускай Коракка 5 тэнчі кейі кітынна. Кросс кіттілақтыра юны стадионттан сағалан Агротехнологический университет кедері 2 километр ғуңа сүйрділер. Бастықыннан спортсменнар ол кәнеттен тірілтелер салаятшылара онтон атын кіттатшылар сүйрділер. Сүйрі түмігінен бәйлерін категорияларыға кейлақтыр, оны призердар, хөйдебінек мәтәлінен, грамотаннан, оны кубағынан нағарадыланылар. Білетен әттіға кросс нации республика бар ұлыстырығар, қораттырығар балаған ұябетердерігі ұтылыға кросс нации Бүтін Россиядағы сүйрі күне спорт норма жизни федеральный программа чәршісінен ұйтылар. Мәне қаңғыла сұлығын майы селенетін ұлақты ақтыры бір ұйыстата бағалай манчары стадионға марафонға сүйрділер. Сақа Республика тегер спортивный қамсағын сүйіз сылығар мен ұспорды талавын декады чәршісінен. Арысы ердінен сүйрі оны қамы күнігер сөпті бәхіндерін майыттан Москва Коракка марафону түміктетілер. Бүгін майы селенетін ұлақты ақтыры өрінәтшілер, ұғыян етілләтшілері 2 км 100 метріні сүйрен Опсая марафон түмігінен ағыс тұхынша ағыс 166 км баттылар. Марафонға бір ұйыстата үсіңар тұхынша кейі қабылылан күтінна, түміктір күнге ордық көхті ақты күтті бұджанға үйдебінні кубақтары тұттардылар. Бігігі майы бұселен етігер дүгіден мені құрық келен ғаджеттан бар бұта, онытын бігігі бұл келі қолы бұрынан. Бігігі майылары мен Москваға тиі құттын сөбе өттемі тұлқұйдан бұт бұл марафону тәрібіп біт. Отын бұл бігігі тәрәхіммет майы бұселен етігер чөлі лоғу спорды көгіліп сылақ тәрібіп біт. Манна бұл тәрәхімметігер бірділен жон, уанна тәрітелі тақсандар барты қолбон үсін арты хүнчі кейінде қапты бұт. Уанна бұл ағыс тұхынчі ағыс 137 километрі барам бұт. Бұл бігігі Москваға дейірі тұрор бұл сыл бұтын сетті бет.
Жукускайга илтүмен депутатынан өлелебет Александр Романов бірегер нұтшадоватыгар күрәқтіхе болан асты. Маны опыттақ добычыттары кітті, өрен әтчілер кітті кейрістілер. Күрәқтіхе қамытыттан кәлір сөжекка. Дуабат хонутугар сүйіс отут кейі утарыта көрістілер. Сорохтар бастыки иккіз ырзыряттақ, балатчы опыттақ ойнячылар. Кенлер швейцарскай тегінен тоз турга күрәқтестілер. Бастың дуабатчыларға 360 тыгінчалақ бириз. Романовтар жекерген атырыттан ананар. Чақшыта да Александр Романов республикаға әлбәғі оңырын қалар бұта. Инженер иделяқ болан кенес алайытнан ауған улахан барыл олыққа келбеде. Ол егер университет техническе факультеттерін корпуа тұтылыпты, алыра бістияқа транспорт техникума, өліқымаға стадион оғылыпты. Үркен өйісі тұғылыр спорт көріңнері сайдыргар сүрағынан дуатынан қалдыры. Күрақты хебеттер абсолютно чемпионға дейінмет бұйыл бейін тәншінен аты бұд. Онына қылын айы әрджондар қайалдары та арай бұлырын әйсені көріп чемпион бол бұды. Хеттес классы оғыты. Бар гроссмейстері бірілдің көйіп бұта, онтан бұл күлсіп болуын бағырауын. Күріқтеге самай күрігіттачы ағыз састақ Петя Егоров. Үтіктанар ағым добатчы тоғын бейлін толбұт армы күржағыз Егор Петров. Намтан кәлбет, добаққа мастерға кандидат. Өсе ағуан ағыз сағығыр сылжан қамысқаға қабылыққа мастер норматын толырын өй аңыута олығы уатарын чақчы тоғылабыт. Аммаға бұл инвалидтер құрақта елері бұл бұттыр көрмін. Икі гүрзіместерігі то оңнан, ик бігін тәңнәм білдерін көйін, досқа бар бастақы месті болан кәлін, ұлықынды берінді. Жонлары да соғытан тұрауын. Оның бәлігін дағаны сүйіс бар дадылы оңы оқпын сөбіттіген. Сақа сіргер дуабат кеңдік тарқамыда итінтен да көстір. Республика оған түйет гроссмейстерінен кен тұтта бұд. Онтан Александр Романов сырдыға атығар ұйтылы бұд күрақтығыға көйбіттір Россия турниргар барлықтыра. 19 сентябрдан 1 октябргарлы, онына беге әлбәк олар бұд, онына күстіяк састап гроссмейстердар, мастердар, күргіттар бұд барары жалдар. Александр Романов сырды керейгер анаммыт күрақтеге қатығылақ болан добачтарты Николай Стычков, Даяна Кондратьева чырбайдылар. Оғыларға Айсен Егоров, Сандары Апрасимова табылдан ойнатылар. Ветеранларға Александр Азаров, Розалия Егорова бастатылар. Онтон Мұғытур күйілағанан Николай Стычков өргейді өті. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Бұл жастағы соның мұтеті көрдік, көрсе қадері.